Ke su wo 11 ni ɲaani ke. Hadamaren men ga na sadaxa bagandi, i sarnon pilli hurunda. A xusa ŋa ni ya nanti Allah, n paga da ke sadaxa bagandi, n sarnon pilli hurunda, a do misilimu huruncu lew, an na ne man kiɲiya. Ma ken moxo daga ba, a ma daga ba, tirindi ke hayere, al jawab. O na ti jaaben a daga, a wa daga na. Annabi ti, إنما الأعمال بالنيات، أو بالنية. Gollun na anniya ɲa maxa, a ɲa ho nan sadaxa. An ga da ŋa ni an sarnon pilli ya da, iyani. An ga da ŋa ni ya silami huruncu wa da, ko ga duwa ŋi da. Amma ro ga duwa ŋa nan di Allah nan xafari silami huruncu da. Ken duwa ŋe Allah ra wa da na kiɲandi si frein, yugo nun ta harantu. Ne man beya. Mari ga tini, xoro maxa munguru duwawu ŋa huru kuda. Kummane ga konno Allah kome go, i ga na place nun ko yarji. Anna mo he Allah. N ke da n ke place ke daga burde, est-ce que n ke da ke su, a na ti amma ke su golli de. Alle me go a ɲa ma, alle me go a ɲa n ga da to kam palla ga ɲi duwa ŋa nda. N ke na ko saxa su tummi ɲa, amma duwa n papa hurenda. Amma duwa ma hurenda. Amma sadaxa bagandi. I kun xa gollun kuti. Ji ke sun taxi maxa Allah halle a ga nto duwa ŋundo o sadaxanu. A da ga na sadaxa n bagandi, an na anniya silami hurencu da ŋa ni lew ho hontay. والدليل إنما الأعمال بالنية. والسؤال الثاني عشر, ke su wo tamundi ɲaani ke a do hillandi. خطب ابنة خاله. A ti di ne ga le ɲaxare ɲamundu. Na tu ɲaxare ke kiɲe yaxuɲe. Ke ta i di halle kumu. Li, a ɲaxen xoro li. I ne ga ɲu di halle kumu. I gari moxo be i menan. Ko ken bire ke kornan xibaren. Liyen xote. I ki ken ken di heron xarta. Ni gari, i da karaba de. Bo i hawja. I da karaba yiri. I ga kiɲe kara. I da yaxaren kotan kutu. I ro ti yaxaren ŋa. I daga yaxaren ɲi a kitten ŋa jinde a wa farlandi. Golle su bi torna ke ɲa baga. Bito siki geje geje. I di kagu ɲaxaren ŋa me kamma. I ma katu keɲe na yi a ga farlandi. Xa ala kulli hali i da rondi. Sasa i da kiɲa duyi, i ga dingira be i da so hay me kamma. Yaxare ke nda ta di toro i da gare ko. Ama ho ɲaŋiya. A di sigiran paga xigana simme. A habanu ke golle. Xani ke hawja, xani karaba nan dilli. I ken daga, i na xane ɲaxare ɲi farlandi. I gana simme ke toxe ŋa birenu yaxare ke. Hara gana i gande ncoro, i nta i gande ɲiga. I na ko sabbute. Bire maga tina tata. I na mani ɲaŋaŋa. I ranta ko na daga nanti, an babu na ke golle a toxe hayi. I ti na ke ya saxundo wure. Aljawab. Aba, misilimo jama. Ndimi xa suda muguba. Misilimo jama xa suda ke muguba. Ba Muhammedi, tirara sammate. An na muguba. A ko siti na tiyalle mendi, i na ke nan ke kesu wa muguba. Are kan Allah. Maxa ɲaxen, a ɲaxen da mani ɲa yere nga butte. An ka wunu imme da mani ɲa yere, a ga dan toro de, a ko ne nda de. Nan di boni man na bane an gen daga ɲaxen palla, an da ɲa kitte ŋa jindi. Ke ŋa gilli ɲana. Ke ŋa gilli ɲana. Est-ce que an ka wunu ku i tuwaxu ɲi kedi? Nan di yaxare ke kitte ŋa jindi, ila ɲaxare kitte ŋa jindi, i tuwaxu wa kedi. An ga ra koni, an ga ra joppa hina, nke ga ra nke so ke joppa hina, teren ganne ŋa hina. Nke ke ma simma ŋa ke konno. Nke da simandu haji ko amma ɲu kuso way. Har ken kam pare an kane na bomborun ta kun nan kane, na ken xara ga na bonon nan maxa. Nan danga ma yaxaren ɲogu soyi, an nan moxontu, awre hinanta jeni. Yaxaren kusa golle wa gehiti mana tanay. Nke da simandu hay ke ɲa konno. Walla arno tanga, an ga daga jaxa yaxare ke war jaxante ɲaɲi, ke ɲani ga dan xortindi kattay, nke da simanna kuwa konno. Nan nan ni farlandi. Awa, duna ken xore ɲa. An ne ganu ga man palle kumu nan dannali, i ni mani ɲana, le ɲaxaren xoro. On te ki siredi. I ga tan nali, c'est tout à fait normal. An ga da yaxare ɲi farlan noxondi, pakkille men tayi. Allah rono tayi, xande yaxu wa dabarni. An paga di, bido siki bare kotiya. Ken kutu yaxaren be ke, a ga maxa. An ɲaxe ke kusa yampay mundo. A xo, o yigu xa problème ɲani ke. Igu gabe, gabe, gabe ɲana ŋi ke yaxen kamma, a gan xoti maxa nanti yaxen, he, an bakka toxo kartumu ɲammaxa ŋa. O gu yigu, o ranta da. Igu gabe, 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 gabe yani. Hari tonŋu ga na ga nta maxa keta, a da yaxare ke roxo, a da katu yimme, walla a da la butta yimme. A bangara nanti xo tonŋun ni ya maxa. Yaxare ke do toxe ke hay toxo, ma toxe ke ga moga i birebe. Xa xo nanti igo ke nta na kartumu, he, an bakka toxo. Wallahi mangana yampi maxa. I ma ɲi na himpa hamu kundu. Ke yugo ma gabo. Ke yugo ma gabo. Ni ma walla kitaabe yugo. Nanti sere yugo an daga saharran. Masha Allah, la quwwata illa billah. Yanqanten ŋa jatigira be. A ga saxo a ga xenqe. A xusa kuyi nanti di yanqaran paraxu. A ɲaŋa da xoyi di jatigiran paraxu, i daga yanqa jatigira tana. Ken noxo, a xusa kuyi jaxandigu hilli, i ga me takkini, i kagu ɲaxare ɲaxaraxundi. Akramakumullah, xirsini haqi toxo, Rasul sirun do kallun kara. An na famu de, an ga tu ke kuyu kanunden. A na terra ɲayi, a yanqanten ga kabe di, a kuyi na ɲaxo, i di yanqara ke haraxu. Ken noxo da xusa jaxandigu hilli wari kuyu ke di, i ga me takkini yaqqe ɲaxaraxundi. Jaxandigu hilli ma bane nga bane maramana foren bogu. A ken pagara simma xo yaxare ke ɲa sangana xore ɲa yi halle. A gari a butu yaxaren. Yaxaren nan pare, na jaben katuna komben ju parandi. Kine nga dadi halle koye. A butu ay ga peti. A ma ko na da ga mani ga, a ma ko na da ga nan tanda ke ya dabari. Yaqqen lasame. Ya hoyo gon haga kuma ho he to gen do diminna. Igo ngani halle ko yaqqen nga. La quwwata illa billah. U kila de geta. Allah ko sai me ko hakkila sira. Ati kene. Ihe trompe ne de. Siginda kata Muhammadu bun Sirina, rahimahullah, keni tabi'ina ɲa. Kuyum pasarindanan xorani ke goy. Inde ga tirinde a wa ɲini kuyu ke. Kuyu burehe, an pasangunta in butu yaqqen ŋa xa hukundu. A daga himmoxoncu sagandi modinda, Muhammadu bun Sirina. A tanda ɲaqqen toɲa. Anda ɲaqqen toɲa. A ɲaqqen ma hari bane dabari. A ɲaqqen ga da mugu nan dalli yentinto. A da xanu in pareya. I na intun ci bakka duwa. Lamun tamaxa. A giri xa kake. Tuwaxu mana. Hullun jabi gandali woddani. Bari mbo sudi. A giri xa kake. Nan dagi taxalle mon kanŋa. Nanti ni roxo keme cunŋa. I garni i yintu ku si. Ala wura ɲintu ni si, yinti mbinu ni si. An ga kuyi nan tan bogu an jatigira, an daga jatigira tana. An paga da ɲaqqe ke a wari, a ga bogu an kake, nan daga xa taxalle mon kan. An ga ti an kuyi jaxandigu hilli be ga me takkina ɲaqqe ke kane. Keme cuku somon pilli a na ga intu laga nan ni kutu tiya. Bawo an ga ti jaxandigu hilli kuyu ke di banen da bane mbarama. Horen bogay. Ha, bo kuyun xibaren na maxa la to buru. Xa daga ɲaqqe ke cekki, ŋa jikke an ga ma mulli, a ga ɲi intuku kutunu, keme cuke, a jofe, a fariji ke fatenŋa, a da jogi. I gonti ha, a ti a hankay. I golli. Sawra ŋa di kiten taxu yaxaren kam. Yaxaren xa ti ayi kundu heti. A kowa. I ga na kebe ɲa. Duro ko ta ko. Andi kari. A bogo ti moxo ŋa da ko. Nanti da ke kuya wari billa garini. Ke andi sikkanda ndi ga kanu. Allah ko si kilunŋa i daga morin tirindi. A da hasarida. A ti kuyi bure heti. Xa ti wa kanna maxa ɲi keme cunga da jogi. A ti wallahi a di jogi. Awa, a ti yampan maxa, an xa ɲampi maxa, a ti yampan maxa. An ga na kame toxero yaxaren di, an ga na kame dimi narayi, an ɲigu manga tada yampi maxa ti Allah. An ga ma muli sawaye maxa wunuwa, a na xusi hinni duwa. Xanke nga kama, a sase, yugo ni ga toxo direne. Maga toxo a duma ɲaxana. A do te nenga rona mbakata. Koni ke Allah muɲine. Wasu, a ɲaxe ke yampa mundu wa de. An da ɲaxen toro wa de. A wele salli halan kidi. والسؤال الثالث عشر. Ke si wo tammundo sikkandi ɲani ke. الذي أطعم ولم يصم للكبر هل يؤدي زكاة الفطر؟ وهل يصلي التراويح مع الناس؟ Sere be ga na ke ta ga xoro, a ra nta sumunu. An ga to ti ke na xencene ya, a tamundini ya. A ga na ya ga tamundi sasa, sonka sonka na kara kundu. Binna mude ŋa yi ba, ba ke ma sumu, a ra xence ya. Walla, sere be ga na xence, o ga na tarawihi ke sallini, nahila, awa kapoyi ba, al jawab. Jaabi ŋa, naam. An minna mudun kinne, a sumu wo. A ga ga ri sume ɲa bari ke da mene, a ga sume mene a xence ya. O ku sume ni na laxanji tupe nda bari, o na minna mudun bagan. A ga sume ni a na xence, minna mudun ta xande magana bagandini ya. Tarawihin xa be gani kadalik. A ra wa sallini. A sumu a mena, ken cu me ɲi na xence ya. Fofo nday. والسؤال الرابع عشر. Ken ke so tammundi ŋa do naxtandi. I yaxe ɲandaga larame ŋa, larame. Ɲandaga larame mpase. Iya, xo na ɲamini teri ŋa, en pharmacie o, 3 mois. Xa luwa be gi maxanu, xa ga na da ken ŋa en pharmacie o ndambe, sere nta sallini no. I ke axi ke, a xusa mullin bugu jama ke di. A daga mullin calli fon karanŋa. I go xusa wori, a da ko chefunda. Chefu le katta. Ken da ɲi, a wa salle ke noxondi. Chefu ke da punition la kamma. Nan tan toxo salle ke di, amma ga salamu alaikum. Gelli, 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 10 heures, ma 2 heures. Allahu akbar. Xo na yangan xatata, nanti kummari salli yere. I ga pharmacie wo ɲa. Ke ta ke, a ken pay toxo salle ke ya di ma 2 heures. L'heure moy kudu, 11 heures, presque 4 heures de temps. A toxo salle ke ya di. Sewo nga sikka yimmendi. Iyo. A ti kun noxu ke an salle ta gemme kun maxa, kun mari salle. I ti na ken meccen dambe hi tirindi, an ke ɲampi na ken tirindini. Tirinde me wa gey. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tirinde nta ti. An ta tille silami garno ke di. Gollu tunanu ŋa no silami ngarawi ɲana, xorona kunda bari. Mecce be ga Europe noxondi wala downtown, silami ngarawa ɲana, ça finit pas. Militaire a huriski ɲimme a xoren. I ga na ti xanda ga dingira suyi xanda gaja xa dagana. Xan xawana xadurwa kun kamannu karni ba, xamadurwi karni ba, maxa kun nan dagata. Golle be gani, goli danger ne yande. Surtout ke be hari kamma sasa kun. Sallambalaxu, ay. Salle ke be kunda ga da ɲa kundu sasa geli geli 10 heures ma 2 heures. A ga da ga dinga niyen faraxu na ɲa na hilay. Sehun da maxa salamu alaikum. A na xusa an niya bo na hilay wara gana an na lusa me. Na hillo salle, an na taxa na giri, na hillo salle. Illa gana ya kundunga. O jikki baraji wada. A ga ba ɲa kundunga xa. A da sporo ɲa da barta. Wasu xala golle bana munduwa. Wa su'alu li khamisa asara ke so tamundu karagandi. Soro gono no ngani i ga na burentu, na bure xo daba. I ga na ti kena, kena nonen maɲa. Kena nonen cire ɲani. Keta mise nonen maɲa. Keta mise nonen ciren. Ke ɲogon lambe ga ɲogo su ya nonen maɲa. Alla na ke tuwaxun keni xayi. Xi ga na ri an na burun payi, i sinan ni tugana tammisi ani tuga do, na tammisi a kinni, a nan nanu ku hayi, ma nan ɲogo mon payi. Gelli noni burege ma noni buregantiya. I ga ke kaman tugana kundu, a daga ba ma a ma daga, est-ce que ke xanta xo hayinde ba? Al jawab, o na ti jabe ŋa, hadisi go na annabi ga jabi, in kana shu'umu. Annabi jabi none. Gelli none ga na hari ɲa gadi. Fa fil farasi wal maskani wal mar'ati, rawahu Muslim. Nabi jay xo nanti ke none maɲa, ke none jire. Fara ɲa be amen ta ko, ara waɲan. Xa ga na ɲa gano su a ɲini siɲadi, a do taxura, a do yaxare. Ke moxo be kundan pa konno, ma turume hoho yere, dalilin kara ga koyini xo nanti ke kamandan ke moxo maɲa. Ke do hayinden ta bana. Keni tuwaxu ɲayi a kaman ga tu, tagumanco ɲani a gi tu. O nta ke xilli hayinde ke ma kabe. Yo, a nanu ɲa hayi, ke tagumance sire, ke na nonen maɲa, a na xaranŋa, ken payi duranto a xutana gi maxa. Ke kamande hedin tuwaxu, wallahu a'la wa a'lam wa raddu ilayhi aslam. Wa su'alu sadis asara, ke so tamundo tumundi. A ti ga tugunnaxundi haqqati ke be, i ma ni ɲamarni golli gabe, na xusa bara i ma da. Falamma kabira arafa anna dhalika khata. Yugoro halle keta, i da fahamu nanti kenni golli maɲante, golli bure. Bo, i katta ken xarigi dana kammo ali hala di yugoro halle. Al jawab, jabe ŋa ya Abdallah, i kumpinda muna ŋa baɲana tugunnan kara. Limenaxundi, ken bire anta moxo tu dunayi. Arawa ɲana ken paga ɲa bala he ɲimme kane ya kundu. Bon, insha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yan pana kundiya. Surtout an ga na ille sirono kattan cara yaxare ke. Innal hasanat yudhhibna sayyi'at. A galingan daga na in cara na ke ga birene, a kada. Anna yan pay mundu. An xurunda haranga ma kada yan pana. Surtout a ga na sasa ke ŋa ken ke, an ga régler. An da daro, an ga dungena da. Fofo ga danga munguna ya. Bulimena ko ɲani. Wa su'alu sabi asara, ke su wo tammundo ɲerundi ɲani ke yi. I yaxen ɲa yaxen na mbogu do yaxare yogoyi, a ga laha yaxini. A ga lahi yaxare ke be yaxini, ken yaxare faba sarante. A do i axi ke ma faba sarante, saxe habi. A lahi yaxare ke be mundunu, yaxare ke haba, a da ke ma haba. I su wa na saxe habe. Aljawab, o na ti jaaben ŋa, golle ke ma labin na siri, xa a na xo ke ga nta kahini yaxaru benu yaxun ŋa harami. Xa xo ga da ko moxo be, yaxaru benu hara ga ni nassu ga mari yaxun paramiyen ŋa, a na mugu de, a ga xo torono ku soninkaranpa walla. Ke moxo tinto burde. An ke ma haba. A do, an ga lahi yaxare be murunu, ken yaxare haba, saxe habe. A ga na ɲi xa ga tu nanti basu ntaro na yi. An ta ho torono sumpuwa. Muskila ntaro na yi. Basu sunta yi. En tout cas, ku yaxun dambu yaxu su ga ho torono xabila ŋa, ga ho torono taxe ke, ga fitina litini. Sere nan xawa na Allah ta ya. Ko ga de ma konno, yaxari ngabu ŋono. An ke lo tini xo xotte mari kumparamuye, a ne xotte li ke ku soninkara. Sere nan kawi i kawi ya kenya. A kawre yaxare be ga na bugu me a na yaxi. Dalli xa ga mara yi. Nanti a haramunten. Haba tugun nan ɲa xera ga na hate walla ga na fati. Lemme la awut. Xa soninkara an dara ga na. Dallen xara i ga mene. Bo sumpu ɲan kutini. Seren kawu do yaxare be ga na bugu me an ke na ken ŋutu. An ke na ri ken na ti kawu xa wujjam. An kawu ni koy. Ano. Haba tugun nan o ku soninkara ku yaxare na mun ta wutini. Yaxare wono ŋa ni hari problème ga he an toxo ŋa bonno di ya wara. Yaxare be an ke ɲa digamunu ken do kinen naxa ni lingondi. Ku ŋa na bugu me an xa na daga tigi ken yaxare. Yaxare be ga ma saha ga daga jare an banŋe. N ke na daga tigi ken yaxare di. Yaxare be, masha Allah, la quwwata illa billah. Manxaye nga da batte ŋa i xabila kinen coro nga me i da batte ŋa caw. An xa na gengutu. Moxontu de. Wa suwalu thamina ashara. Kesi wo 18 ɲa hayere. I axi ɲa fati. Xadere migu bane ya toxo. A do yaxari mbane. A do ima. A ga da nabure be toxo. 32 400. Iyo, a di ima toxo. A da yaxari mbane toxo. Masha Allah, a do leɲugu bane. Xa a ma ke sasa xoro, a ma saha. A na xo birenu, a ga nta duna xala, a perdre contrôle ŋa. Xoyi ku ŋa tu nanti hari ma sahanten ga na ɲi ke xe, a ti ni yanpay taxendiya. Xa har gete ma ma saha. Kilu ken ti moxondi. I kunda ko soro kuda nanti o ma yanpaxe ke di. A na toxo i ma ma ko. Gelli ke ɲanpaye ga ra wa sahana, a ra ga nta sahana. A do ku soro hoho na mani me kitta xendi yere kondu sasa. Aljawab, o na ti jaabe ŋa, rahimallahu lmayyita bi rahmatihi lwasi'ati. Allah ga na hinne hure ke, i ti Allah hinne yurwande. A do Muslim huren culle wa thaniya. Ga hillandi be konno, amma yanpaye ke biten ŋa yere de. Bawo sariya ɲanda ke haqqe kina ma. Sariya ɲanda ke haqqe kina xendi. Kama muga yimme raqqe ŋa ga da ko nanti yanpa. Nanti xa kun nanti ta hara sahante ganna a ti ni yanpa. A ti ni yanpa, a da yanpa, an ga ti nta bana. Nke ba xa maxa ken dabari. Xa da xeyen taxandi. Xa da xeyen taxandi net. Xa na xa ma xallen ŋutu. Xa na a kahu a na burun ŋa. Xa na banun xallen kine. Ken ɲa n basangunta di nan da xa na ma bagandi xeye ke nan ta ti yanpa ne xa ma mugay. Ke xeye kunu sasa xa nda taxandi. A ma ta di ma toxo. A di yaqqe, a do leɲugu bane, na buren daga na saxu 28 wa. Bo sudusu ŋume ŋa yere, a do sumunu ŋume. Xeye su, sudusu ŋa waradi, a do sumunu, ken na bure saxa 24 wa. Rahabiya ŋumen terenga, wa sumunu in dumma ilayhi sudusu, fa asluhu sadiqu fihi lhadasu, arba'atun yatba'uha 20. والثمن إن ضم إليه السدس، فأصله الصادق فيه الحدث، أربعة يتبعها 20، يعرفها الحساب أجمعون. Laburan daga na saxu 10 do naxato wa. Saxe ke na sudusu ɲa wutu naxato, bo tumu naxati ya na ke di. Yaqqen na sumunu ŋutu sikko, bawo segunu sikki ya na de, kutte ŋa tokko, 16. Bo leɲugo na su ta'siban. Fi dalili, ke 22200 dalasi, hure ke ma xallen ni 5100 ya. A yaqqen xallen ni 450. Leɲugo ke ni 22250. Wa faniya. Nga hillandi be konno, ke fatawa danginte, o da axi yaxare go xeyen taxandi, ke ga ti kina fati, 30 do sino mani me, i ma duŋe bera ke kinniya, hari beran kayitunu i ma kinniya, masha Allah, wala quwwata illa billah, hi halle yani ger kayitunu ku sagiya, o gara ko nanti xeye ke ga na taxandi, a ken na taxandi tumundi ɲa wutu, xe hana ke, taxandi tumundi hana, taxandi segundi ɲa wutu, bes kine ɲa hayno, kine ɲa fati, a ga na toxo, yaxare kine ga na fati, a ga na toxo lemme wono, taxandi segundi an na ke ɲa wutu. A ga ti lemme ke be fati, ni le ɲigon, ni le ɲaxaren toxo, an xawa sudusu ŋutu ke ɲa di, xeyi ku hillu xusa jaxasi me di maxa. Na sima yaxare ke ga na yere terinka, a kilu ŋa yo, na sima ke fatawa danginte yan. Wa su'alu tasi asara, ke si wo 19ndi, soro kudan ke me soxiye salle ke xibare, ho ɲuna salli lenki, ho ɲuna salli xuma. Al jawab, a na tana ngani jabe ŋa. Xo ga na ko moxo be sunxasu ke joppandira, xo soro nga me soxini sunxason xaro yendi, moxo be de. Sunxason sigi o ku maxa, yogo na sumu lenki, yogo na sumu xumbane. Bon, o ga na moxo be go sunxasu ke sigi hakati ke, ke moxo bane yanda. O maxa de. Yo, normalement duna su ga na katu kappe kota be ga xolen kina ɲaxambane. A siren ni buru. Bawo duna su hay xo ga me kamma kota be ga xolen. Gelli moye ga nda yi xa, sere benu ga dingira be yi. Xa na ngori ɲa ti xa dingira ŋa. Basu suntay. Kan kere simma ke problème mpo sire. Ke problème a bugu moxo mpo sire. O maranu ku ga na Arabu ku serana. A ne le tanni takkello, xason cikken do sallen xibaren ŋa. Le tanni nanti alimami xoren ŋa ma salli, sere su maxa salli. Alimami xoren ŋa ma sumu, sere su maxa sumu. Ke bane kotti an katorogana, no kahume. Arabi jamanu ku serenta, serenta kuyna nga ti nangi kun coxini. Saudi. Hari Maroku ga maxa yere. Mamadou Sadis, hafizahullahu wa ra'ahu. Ke nga na ti sallen pe. An ke na danga sallini. Allah wa yigene de. Allah wa yigene an kompe ngen tenga. Xa salli xoro. Ke moxo siri, Arabe mare, Arabe mare yon koten ni xa, i mare ke kare wa sirenni ya, nke ma konturu. Kalimanu kuwa ɲana bane sappa, a ɲi mena hay ke wa coran ku jamanu sasa. Salli bane ke gona salli lenki. Jaman bane ke yan. Ken ta xoto misiri banen coro. Ho ɲuna salli lenki, ho ɲuna salli xumban. Xa xa su hay salli, xa xa su haga na heri misiri bane ke yan. Bon, wallahu a'la wa a'lam. Ke ken pay golle ɲeje. Arna sura ke tanta, arna sallu gu suraga. Xale tanga ngala xini golle kedi. Ani ke me buru. Ken na mankangen cuwa karni fere. Wa su'alu 20. Ke si wo tambilani ɲa hay ke. Sere ɲankara. Na leɲugu karagi toxo. Na leɲaxaru karagi toxo. Ado yaxu sikki. Ga da naburu be toxo miliyo, ado miliyo ntaxande. A tinde mi xeye ke taxandini tayi, ko an trompe, leɲugu ku konti ɲani. Leɲugu ku ni karago wa, leɲaxarun xa ni karago, yaxu ku wa ni sikko. A ga naburu be toxo miliyo kame wujune al jawabu. Jaabe ŋa Allah kome, رحم الله والدكم برحمته الواسعة وجميع موتانا. Yelli Allah ga na hinne fureke, ti Allah hinne yurwante, ado misilimi hure su ga ŋa ɲaŋure. Wa thaniyan, ga hilla di be konnanda. Yaxaru ku yere, i na nabure ke taxandi segundi ɲa wutu. Miliyo kame wujune, a taxandi segundi ni, 37500. Yaxaru ku soro sikki, hoho suna 12500 ya kitta. A na famu de. Masha Allah, la quwwata illa billahi. Awa, leɲugu ku, an ga na yaxaru ku sumuni ke, ntanda 37500. A xa manu soro sikki xallen ni ke ɲa, 37500. Sere yimme suna, 12500 kita. 37500. An ga na ken bugu miliyo ado kame wujune, Masha Allah, wala quwwata illa billah. Kebe ga toxo, miliyo tandume wujune an toxo. Miliyo tandume wujune, wujunu filli kamo karagi. Xa ku leɲugu soro karagi. Leɲugo su, wujunu tammi do ɲeru kamo karagi. Astaghfirullah. Leɲaxare su, leɲaxare su, wujune kamo ɲeri, wujunu tammi do ɲeru kamo karagi. Wujunu tammi do ɲeru kamo karagi. Leɲaxare su na ke ɲa wutu. Xa ku leɲugu, sere me su na tanjikke wujunu karagi wutu. Matumanda faham. Miliyo kame wujune, fure ke da ke ɲa toxo. O ga na taxandi taxandu segi, a taxandi segundi ke ya ŋemme, tanjikke do wujunu ɲeri kamo karagi. A xa manu xallen payi ke ɲa, a xa manu soro sikki. I su kahumanten xallen ni ke ɲa yi, sere bane su na wujunu tammi do fillo kamo karagi ya kitta. Masha Allah, ken bala na toxo miliyo tandume wujune, wujunu hilli kamo karagi. Leɲaxari mbane su ga xa gida ɲaxaru kudi, wujunu tammi do ɲeru kamo karagi. Xa ku leɲugu soro karagi, leɲugo su ga xa di tanjikke do wujunu karagi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وجزاكم الله خيرا. Tafsiri ke sere gabe kitara koy, nan to ga da sigino xube, sunga sigana karamora watti mandini. A walla maxa. Insha Allah, mo gari haqqile mundani, haro ga na ɲana koye su ta bane ya, koye su ta bane, Allah ga na dume, wala kini Allah subhanahu wa ta'ala, ko ngara ko mo be insha Allah, ke si onunga, o hay walla ma sallen koye ngantimme. Sere su ga da kembere wagande liti, ko ha yana go yere moxo ke, o ha walla kubiton kara, o ranta tini o na hoho kembere wagande nduran jaabi. Sere su ga da kembere wagande liti, o ga man jaabi, an na tunanto warna ga su jaabi golo balima, ko sine su moxo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.